Salvete, amici amicaeque! Velim hodie paululum loqui de adagio quodam, de hoc adagio: Crambe repetita. Quid est crambe? Bene, crambe est hoc. Est genus Hollerus. Est brassica quaedam. Brassica, quae, ut videtur, stomachum gravare potest. Bene, sic est. Vocabulum est crambe, crambes, femininum et Graecum. Hoc vocabulum inest in hoc proverbio, quod usitatum est per saecula: Crambe bis cocta mors est. Crambe bis cocta mors est. Quid significat? Dictum est proverbium, cum iterum iterumque aliquid repetitum ad nauseam, nos taedio afficit magno. Aliqua res, quae nobis mentem gravat, sicut crambe stomachum gravat. Bene? Bene, adagium inter auctores Romanos invenitur semel tantum. Bene, in hoc versu Iuvenalis: Occidit miseros crambe repetita magistros. Ergo, crambe repetita occidit miseros magistros. Ut videtur, in scholis magistri olim eadem audire debebant omnes dies. Bene, easdem res semper audiebant, quod taedio eos afficiebat. His verbis atque aliis Iuvenalis nobis indicare voluit magnum discipulorum numerum, suas quisque compositiones orationesque in scholis de iisdem rebus ad nauseam recitavisse, recitavisse de interfectis tyrannis, de proeliis sanguinolentis, de piratis et ita porro. Quae res sane praeceptorum patientiam atque cerebrum tundebant, tum, tum, tundebant cerebrum, mentemque carnificabant. Bene. Sicut illa brassica saepe cocta nausia stomachum afficit. Ergo, si quis re repetita nos taedio afficit, aures obtundit, mentem excarnificat nostram, dicere possumus exempli gratia: O amice, amice, nauseato iamdiu stomacho crambe ista toties repetita te audire iam non possum. Parce mihi, parce. Satis est. Satis est. Valete.